serombongan Pracisek dan kawan-kawan Ratok Parambahan tadi lalu bakadakan naik supaya langsung pertama bawa dan beda bantu ada jaya ilir candonyo oto PU berhenti tentang batu sangka sopirnya anak Parambahan dahulu dia kasih eka bangku kini terserak bapak dia jo ayo mantu kami mengampuangkan kalagi ko dili kintayo anak kanduang tinggalan napai mande bangsa oi karam dinyo dinyo oi di manyo kini sebentar ada pesan aja dari Raja Malin 1 meter kalau itu jangan ragu sajak tahun 2008 balik lah kalau nyeranduangkan mana ulang pantun sebentar kau balik sampai pada itu berburu orang di Rimbo Laweh babi dicari di Bukit Gombak bakaja sampai ke Rimbo Panti pandai bakaja babi malawan oh ikan pulang lalaki bareh tak ada nak di tanah anak lama nangis meminta nasi jual tangi ke diantoan sudah tu nama jutam kamari belum menikam pasal pembangunan dek mahit tidak akan adio oi dadang tolong si imangkan dek urang malang baku tiko oi dek nai bakapan jangan oi dek nai bakapan jangan oi harus waden dinyo oi di manyo kini lagu iku benawa minta oi batang samuri mari oi bapai gang tagaja oi pasar di kembang indah elolai oi antara direntuigan
jalake pulang sama alamku sari kaganti rana nina Jawi ko mungkin salah munyo Jawi ko mungkin salah munyo Telah direndi denai di manyo kini anak mah dari USA tadi dua lagu mungkin sementara kami kaizin langsung kita lagu kedua kakambang ayaji ya. Silakan tadi dulu Pak. Orang rumah dadal oh betul amma dari sudah tua baru orang rumah dadal atau kambang ayaji kawasan Daja Malik seri yang jemete tapi di lagu ikut tolong sapo-sapo kau maadang aku limo kau rami kena dalam kadai bawa dujong betul Badeta bakain sarang lalu menembak jadi juku si dia di dalam carano sayang dikeli pinang medok kasih di dalam tandua beruang rindu baomba aji dalam labu di kembang banyak sansarunya di madu-duanya kulimo mungkin di kaade semalamku langsung ayam tolong dangan bala cijo aji kudotu ala katenggang mak orang nalamu baik kujoki nyorehan dasa bandun orang rumah dajai orang rumah dadar dulu nih dari dadar tolong wati buat dadar deh jom diurak suto bagaluang darai badarai bungo kambang panunan putih reno kayo sama-sama ti hati jo jantuang babagai-bagai pitanah datang nan angan-angan kawati jo yang oi kambang kalari juo ko jadinya oi kambang oi ayaji meminta lagu di bang dadal papanjang kini celia bang bonar baman wang sajo dan kulimu tolong dangakan lain bana kini akanyo bang aja
Tayang bang dadal inyak lah tahu nana ibarat mancik menggigit jari dapat dia denai diambuinyo lalu koinya tinggalkanlah sakit saja ko dan tahu Bang Bonar, kau kebetulan lagu penarikan Bang Bonar boleh. Menumpang lewat sana busia naik kasuta ya. Kata sana bu sudah tu beriku. Yang cocok sesuai tadi orang rumah dadal, orang rumah jai, orang rumah dajal. gambar bang Bonar kaca iya oi denan kini dedaan oi ma oi bamulo ladang digalang jaranglah capo di dalam rimbo dicubo batanam padi si puluh dalam sukatan masaknya mau joran tiang jerami basera aja Sampaikan Eka sesudah Eka orang rumah dajai kedua bertikam puluh dari orang rumah dajal dan dari Madang 100 limo di panjang jasa 10.000 lebih kau tolong sampaikan mana ke Bujai dan bawa Madang aku limo serta rombongan ke dalam kadai ketiga de abang Bonar tolong kecean oi kau dajai samalamku nan bamulo baraja sayang indah manangguang nan coiko lah dicubo manahan hati namu marusak kabake badan ala delenga jonana siang angan-angan kainyu jiwo oi maka Bana cal malik USA apasan Pak Ji dadal Eka kalau serupa iku agak giahnya mati sabalah badan dajai kau dua walaupun kau orang rumah dajai ya tapi dewa si cantik namanya si cantikku atau orang rumah dajai oh. Kalau ada cerita orang rumah lawak ada orang rumah waktu kau balik lawak seriang dan lebih kau ya tiga sepati selamat jalan dan karena kita akan memasuki bulan suci ya bina izin wal faizin mohon maaf dan jematin selamat jalan rombongan tiga sepati ya ada Bang Bonar ada Kanci ya dari Penamaket selamat jalan oh dari Daca Malik di Eka Suntai tolong jalekan pasan Daca Malik dek rusak sabalah mana rusak Daca larumi denai gawe kini tanyo daca lari kasubuan beko jawe dia teoto ko ada hukum dacai nanti goari urang sungai yang nang surangko kadenai bun wala asesore nai dek lakunya oi parangai main ke ingke ba itu pasan haji kadenai cako carito dajai dan banyak ame ko indah suko pisah saja ada jai Dewa lanjut ala katangan mangko kini nyo minta cerai oi bara
sabana dacal kamainda kanani buawa nanjo dajai oh kan sebentar dulu dari pagi kah mabi kita di dia ada PPT minta carai tolong sianan dapat nan bisa membawakan pantun penaragaan WSA lapau ketek di tepi jalan atau mana bisa mah sama santai ke bawah sama oh sama dia tak bawa tapi dia tak loh Bukit Lampu lah tak kita bawa apa-apa tak kamari kalau trup itu ya bari lama ya naik